Lu kaya miskin? Enak aja, gue kaya kok. Kaya apa lu? Punya mata, punya hidung, punya mulut. Cakep dong gue. Alamak. Kenapa? Buati belum. Emang gak cakep bibir gue dong, lihat. Mata gue dong, lihat. Matanya mata culik. Enak aja mata culik. Bibirnya pece piring. Pece piring. Buati belum pernah ngaca sih ya? Lu naksir sama gue, cuman lu diam-diam aja lu pada. Ya. Ini kan gue datang nih. Bang Kuro. Siapa duduk di sana? Dengan laga dan gayang. Iya, Bang. Aduh, ririk matanya. Oh, hey. Mengandung asmara. Asik. Siapa duduk di kursi? Betul. Dengan gayanya asli, suka orangnya bersih, nggak tahu makan terasi. Itu lagu Indonesianya ya? Iya. Melayunya kan gitu? Iya. Lo apanya? Lagu Melayunya kan gitu? Itu Melayunya. Lagu Indianya lain. Masa India ada lagu gituan, Bung Kuro? Ada. Bener? Iya. Nahi mahabate ho, bendera kam sahara, ajawe ehi jahe, hai mere dil hai, umse jare kahunga. Iya, asik. Biasa angkat Kuro. Mahe jare kahe ha, marabat tabayahe. Marayabat, nahi marabat, marayabat, marayabat tabayah. Hah? Bang Kuro banyak petenya, Kuro botak palanya, botak kemlongo. Nehi mahabate ho, ajuware kahe hongga. Kahe hongga. Lo, gua tungguin di sana lo mau belanja. Ini Rin ajakin bercanda dulu. Baru mau beli, sih gua baru mau belanja, Kuro nyanyi. Dia sih mentang-mentang ini beda-bedain, mentang-mentang sini orang kaya, gua orang miskin terus aja deh. Loh, di sini aja diduluin. Nyanyi India, Kuro nyanyi India, jahe-jahe ke kebun pare. Dia mah bumbu dapur melulu yang disebut-sebut. Ro, ini kebetulan nih. Kenapa? Ayam gua udah rame nggak makan ayam. Gue ambil dulu di Ro, ayamnya. Ya. Jangan, Po, jangan, Po. Kenapa ya? Jangan itu. Lu dibeli kok masih jangan-jangan juga. Begitu di pesanan orang tuh, Po. Ini bener, Po. Ini pesanan dundungan saya. Same. Gua sama dia sama juga orang, tau nggak? Sama-sama bisa bayar. Aduh. Lu jangan beda-bedain lo. Dia kan udah kasih panjer, Po. Udah amat. Ini Pak Amir punya itu. Udah amat. Emang dia udah bayar kan belum dari panjer doang, Teh. Lah bagaimana ini? Pok utangnya masih banyak nih, Pok nih. Jangan-jangan buat utang gua sama. Gan. Pokoknya ini ayam buat gua. Jangan dulu. Gua mau ini ada perlu nih. Hah? Gua udah perlu. Mau perlu lagi ngapain? Ada deh pokoknya lu mau tahu aja urusan Masa gue. diambil, diambil buat tinggal lagi. Apa lu bejak ayam gue? Apa? Bejak siapa yang bejak? Ayam gue tuh. Enak aja dibeli, Blon. Ya gue udah panjerin. Baru panjer berapa duit? 3 hari gue mesennya, lo tau nggak? Bisa aja 3 hari. Kenapa lu pegang itu ayam bececeng begitu? Pokoknya siapa yang duluan? Namanya orang belanja. Tanya nih ayam. Ayam punya mulut. Ayam, lu mau dimakan nggak, Mbak Eti? Juragan, juragan dia. Si ayam nggak mau dimakan sama orang miskin. Deh, sombong deh. Mentang-mentang orang kaya. Enak aja kalau ngomong ngehina orang miskin. Bu Ati kalau pengen makan apa-apa mesen dulu dong. Ikut aja lo. Lu kaya miskin? Enak aja, gue kaya kok. Kaya apa lu? Punya mata, punya hidung, punya mulut. Cakep dong gue. Alamak. Kenapa? Bu Ati belum. Emang gak cakep bibir gue dong, lihat. Mata gue dong, lihat. Matanya mata culik. Enak aja mata culik. Bibirnya pece piring. Pece piring. Bu Ati belum pernah ngaca sih ya? Lu naksir sama gue, cuman lu diam-diam aja lu pada. Ya. Gue tahu. Gue tahu hati lelaki, cuman gue sih pura-pura nggak tahu. Siapa yang naksir Bu Ati? Orang kayak bus kota. Enak aja lu ngomong. Apaan tuh ayam? Nggak. Gue udah dulu yang pegang. Lu kayak culik lu. Enak aja kata orang culik. Lu itu ayam gue. Siapa yang bilang? Gue. Belum bayar. Udah gue pesak kotek. Makanya jadi orang berpendidikan, biar sekolah lu. Lu nggak makan sekolahan lu. Iya, ngina-ngina gue lu ya. Enak aja ngina-ngina. Makanya biar pintar kursus itu. Jangan, Po. Gue ngelawan. Mentang-mentang gue miskin lo hina ya. Gue bisa ngebeli lihat. Tau nggak? Enak aja lo ngina gue lah. Ampun, Po. Ampun, Po. Ampun, Po. Sombong lo. Lu demen masuk kuro, lu inget pale kuro pegang gini nih. Enak. Ayo. Nina. Ayo. Ya, Po. Ya, habis modal saya ini, Po. Jangan apa gue orang miskin dihina. Makanya gue gak kuat liat ayam. Sembarangan dong, ngina-ngina gue lu. Ya, Po. Pegangin apa terus terbalik nih? Jangan gitu. Tadi gue habis gimana hancur. Orang miskin bisa ngamuk ya? Orang ini juga orang megan nggak miskin nggak kaya, adat mah punya. Ini ayam deg-degan, jangan gua ayam deg-degan. Lu pegang hatinya, lu pegang. Mana? Deg-degan lu pegang. Mana deg-degan nggak? Nih, lu si pantatnya. Orang kata hatinya ngomong aja lo. Deg-degan memang. Bang masuk ayam nih, pegang nih. Tadi pegang lagi cuci. Kalau kuro lagi-lagi jika dagang, kalau ini pesanan orang naruh yang di atas. Yang di atas, di bawah. Bego sih. Ini paling kagak di dalam. Lu emang pale lu pernah diusap-usap tuh hati. Pale siapa? Bukan ini nih megangin ini inget pale lu kali. Dianggap buah melon apa bukan? Bukan nih tadi masa ya, dari ayam jatuhnya ke kelapa. Ini orang mentang-mentang bodoh tolong. Mentang-mentang gue jauh dong ini orang. Dikatain orang. Mat. Lu bukan sebagai orang tua yang gak mau nyautin, gak mau nyamperin. Ada apa? Ngapain aja lu di sono? Hah? Gue dihina orang nih, dikatain orang. Dihina? Iya, yang dikata-katain, mentang-mentang gue buta huruf, mentang-mentang orang tolol, mentang-mentang orang miskin, kita dihina. Mbak gak sakit hati ngeliat anaknya dihina orang. Lu gak sakit hati ngeliat malu dihina orang. Ini apa mula-mulanya sih, Ti? Apa mula-mulanya orang ngomong udah dari tadi? Udah pulang belanja, jadi mulut udah kayak kacang digoreng. Bukan. Tuh, Amir tuh si hitam ngehina, ngata-ngatain buta huruf segala macem. Oh, lu dikatain? Iya, mau belanja jadi nggak jadi, masih kurang. Oh, Pak Amir? Iya. Ti, orang mau daripada kita ngatain, mendingan kita dikatain. Ya tapi diem aja, kita diiles-iles orang diem aja. Ya kita orang susah mau bagaimana lagi? Bagaimana lagi, emak menangin orang melulu bawaannya. Sama anak pokoknya nggak sayang, benci melulu, bersaing melulu. Kayak pacarnya takut ribut aja. Begitu juga lo. Sama bapak senang aja lo. Gue udah disakitin nanti sama bapak lo. Lu udah nggak keduman ngomong bisa sama lu. Mentang-mentang gue jadi. Mentang-mentang gue jadi, gue dihina orang. Nggak dihargain orang, Mak. Nggak dihargain sama siapa, Pak Amir? Iya. Nggak dihargain. Iya, dan orang udah tadi gue ngomong kemana sih, Mak? Kuping lo, hah? Budak lo. Kagak. Main lu udah gak bener aja, gue bilang juga, Mak. Lu belajar biar rajin, biar jadi orang pintar, biar jangan dihina orang, jangan dikatain orang. Biar hidup kita tuh baik. Ini coba kalau kayak gue gini nih, coba lu enggak main sendiri yang tolol, ngobrol yang enggak dari pagi ke sore. Terus kalau malam minggu lu pergi nonton dangdut, pulang pagi. Coba tuh, kemana pikiran lu? Ya nambel ban. Nambel bannya gua ngomong bukan nambel ban. Lu main ke sendiriin. Anak muda biar sekali-sekali kalau malam minggu nguyul. Apaan sekali-sekali lu sering kerjaan terus. Masa menang-menangin aja. Maksud lu bagaimana emangnya? Di sekolah biar pintar, biar rajin, biar jangan hina orang, jangan kayak saya begini. Umat lu dengerin, orang tanpa pendidikan nggak mungkin jadi pintar. Yeah. Makanya lu biar pintar toh, gua mau ngajarin. Ini kagak ngobrol, kerjaannya masih sendiri. Tenang, Mak. Tenang, lu gimana gue bisa tenang kalau gue dihina orang? Dengar-dengar nih, minggu-minggu ini ada kursus bahasa Inggris di kampung ini, di kelurahan. Mana? Kelurahan. Kursus bahasa Inggris? Kursus bahasa Inggris. Emang kenapa? Bentar, Mak, kalau pintar ngomong bahasa Inggris, ajak tuh Pak Amir ngomong bahasa Inggris. Biar dia ngomongnya gede tuh. Kalau kabut dia, ajak aja ngomong bahasa Inggris sama Mak. Boleh tuh, orang pada masuk semua kursus itu. Boleh. Yang mana mampu? Kursus bahasa Inggris. Bayar. Bayar sama guru kamu nggak kagak bayar lah. Jangan takut ada nenek. Nenek lu dari mana duit ya? Lu jangan, gue jangan dihina, Ti. Biar gue diem-diem begini. Dari mana duit? Pokoknya lu masuk kursus, gue bayar. Berapa duit bayarannya? Gue bayar. Bener nih, Mak. Gue bukan sombong, Ti. Daripada kita dihina orang, daripada kita diinjek orang. Tuh, Lu dengar? Gua katanya mau dikursusin bahasa Inggris. Masuk. Iya. Masukin gue, tapi jangan ketahuan si gendut. Ya, tuh Pak Amir jangan sampai ikut kursus. Beres. Ntar siang Mamat daftarin. Iya nggak? Bener ya? Lu Bener, bener. Daftarin malu. Bener, gua ya. Ah. Dua sama gua. Hah? Dua. Satu apa dua nih? Alah, masih gak usah kursus bahasa Inggris deh. Nanti kalau saya bisa kan bisa ngajarin emak. Gua mah udah gak bakal aja diajarin sama lu, Ti. Kenapa emang? Kalian bagaimana ngajarinnya lu? Asal salah dikit mongor, salah dikit marah sama gua lah. Gua bisa grogi.